beth wyt ti feddw am diffodo iaith Cymraeg yn Cymru? Wel, mae'r nifer o pobl sy'n dysgu Cymraeg yn tyfu. So, mae'n... Bydd e'n definitely cario ymlaen am amser hir, gobeithio. Okay. I mean, mae llawer o bobl yn dysgu Cymraeg yn yr ysgol, fel fi, you know. Da iawn. Diolch. Ond, a gobeithio bydd y nifer o ysgolion Cymraeg a pobl yn dysgu Cymraeg yn tyfu, a mae llawer o bobl fel ti yn dysgu Cymraeg, dod i Cymru, you know. A llawer o bobl Cymraeg sydd oedd heb dysgu Cymraeg fel plant yn dysgu fel oedolion. So, gobeithio bydd y nifer yn tyfu nes bod yn fwyafrif. A, you know, mae llawer o Gymraeg o gwmpas y ddinas. Wyt ti astudio trwy cyffrwng Cymraeg neu cyffrwng Saesneg? Saesneg ar hyn o bryd. O'n i arfer dysgu yn y Gymraeg ers 3 mlwydd oed nes gadael ysgol uwchradd yn 18. So, amser hir, ond ddim mwy. Ddim mwy, na. Dwi'n mynd i Lloegr. Dwi'n ddim yn siarad Cymraeg yn Lloegr. Yn anffodus. O le dach chi'n dod i'n radio? Dwi'n dod ar radio. Lle dach chi'n astudio iaith Cymraeg? Ie, dwi wedi tyfu lan yn siarad Cymraeg. Dach chi'n astudio trwy cyffrwng Cymraeg neu Saesneg? Roeddwn ni yn astudio trwy'r Gymraeg. Ydy ei rieni siarad Cymraeg hefyd? Mae mam yn siarad Gymraeg ond nid yw dad. Beth dach chi'n meddwl am diffodo iaith Cymraeg yn Chymru? Dwi'n meddwl dyle mwy o bobl siarad Gymraeg a dyle bod pobl yn dysgu fe hyd. Da iawn, diolch. Espryd dach chi wedi dysgu Cymraeg? Decais i dechrau siarad Cymraeg am 5 mlynedd, dwi'n meddwl. Da iawn. So mae amser hir. Ond dwi'n siarad Cymraeg gyda fy nghwr. Dwi'n canu yn y côr gyda pobl sy'n siarad Cymraeg. Da iawn. Dechrau... Cydoriaeth? Cydoriaeth Cymraeg? Llawer o pobl yn y côr siarad Cymraeg. A llawer yn y pobl yn y côr siarad lot o iaith. So, mae'n difrifol iawn. Oes genoch chi gyfleoedd siarad Cymraeg bob dydd? Dim bob dydd. Dwi'n siarad Cymraeg ar y gwaith a ar y côr gyda ffrindiau, ond dim bob dydd na. Ond mae'n iawn yn siarad Cymraeg. Mae'n da iawn achos mae diwyliant, mae culture yn bwysig iawn. Le dach chi'n dod i'n radio? O Gaerdydd. Lle roch chi'n dysgu Cymraeg? Dysgais i Cymraeg yn yr ysgol. Lefel A tan o'n i'n 18 roedd. Roch chi'n astudio trwy cyffrwng Cymraeg neu cyffrwng Saesneg? Cyffrwng Saesneg. Beth dach chi'n meddwl am diffodo iaith Cymraeg yn Cymru? Dwi'n credu bod y dyfodol yn cryf iawn, achos mae llawer o plant yn mynd i'r ysgol Cymraeg, studio trwy'r iaith Cymraeg. Felly yn y dyfodol bydd llawer o pobl yn siarad Cymraeg. Oes genoch chi gyfleoedd i siarad Cymraeg bob dydd? No, nag oes. No, dwi ddim yn siarad Cymraeg bob dydd. Dwi'n defnyddio'r iaith maybe unwaith o 2 waith y mis. Dim yn aml iawn. Yn anffodus? Mae gen i ychydig o ffrindiau yn siarad Gymraeg fel iaith cyntaf. Ond pan
ti'n dechrau siarad un iaith, mae'n anodd iawn i troi i'r iaith arall. Felly mae'n teimlo'n od iawn i siarad Gymraeg gyda ffrindiau. Dwi yn siarad Saesneg gyda bob dydd. Felly, a hefyd dwi'n tipyn bach yn lazy. Mae'n wir. Da ia. Diolch yn fawr. Sut wyt ti? Da iawn, diolch yn fawr. Pam wyt ti'n siarad Cymraeg? Achos dwi'n hoffi ieithoedd. Oh, Yeah. Beth wyt ti'n dod? Not Beth, but how do you say where are you from? O le? Dwi'n dod o Hong Kong in radio. Ti dysgu Cymraeg a Hong Kong In Llundain. in Llundain. Achos ro'n i affair byw yn Llundain. Wyt ti'n chwarae Duolingo? Dwi ddim yn hoffi Duolingo. Pam? Mae'n bwysicach siarad efo bobl leol na dim ond dysgu iaith allan. Achos does dim diben dysgu iaith heb ei siarad bob dydd. Yeah. No idea. Yeah. Sorry, I'm only learning. I'm only dysgu babi. Esfaint da hi wedi dysgu Cymraeg. Mae caru siarad Cymraeg. Cariad? Mi cariad Wahadau o le di gariad do. Swansea Valley, yn Castellnedd. Hi'n siarad Cymraeg efo'ch cariad yn aml? Ydw, okay. dwi'n siarad cariad. Dwi'n siarad Cymraeg neu with mi cariad. Ala siop na. Na? Siop Okay, yn anffodus. Dwi'n siarad English. Yeah. Okay. Saesneg. Saesneg. Yeah, Saesneg, yeah. Mi cariad canu Cymraeg. Cerddoriaeth. Yeah. Oh, yeah. Oh. Check out Tristan Hughes on Spotify and YouTube if you want some Welsh music. Pam penderfynoch chi dysgu Cymraeg? Dwi'n meddwl bod dysgu y iaith o Cymru yn pwysig iawn. A dwi'n hoffi siarad yn llawer iaith. Dwi'n siarad Almaeneg eto, cyn dysgu Cymraeg. A dwi'n meddwl bod dysgu Cymraeg yn pwysig i opportunities gwaith work. Dwi'n dysgu ar lefel sylfaen neu A2. Oes genoch chi lawer o gyfleoedd i siarad Cymraeg bob dydd? Bob dydd, Yma, in gwaith, llawer o cyfnoedd. Pobl yn ardal yma yn siarad Cymraeg llawer. Mae pobl ifanc a pobl hen. Acos y sain yma, llawer o pobl yn siarad i fi. Llawer o pobl mynd i fi, dod i fi. Beth da chi'n meddwl am diffodo iaith Cymraeg yn Cymru? Dwi'n meddwl bod y dyfodol yn dda, ond mae'n anodd i dweud felly. Gobeithio bydden llawer o bobl yn siarad Cymraeg yn 30 mlynedd. Ond dwi'n ddim yn siŵr. Pobl yn siarad Cymraeg fel arfer yw hen pobl. So, os
pobl ifanc yn dysgu Cymraeg yn ysgol, mae dyfodol yn dda, ond os dyn ni'n ddim yn trio i dysgu nhw, mae'n ddim yn dda. Gobeithio yn dda. In Gaerdydd, llawer o bobl yn dysgu Cymraeg. Mwy na yn ardal arall. O le da chi'n dod yn greiddio? Dwi'n dod o Bristol, in Lloegr. Dwi'n ddim yn dod o Cymru. Cymru dim ond 18 mis. Dim eto 2 flynedd. Ond fy'n tad ci i yn dod o Merthyr yn y Cymoedd. So dwi'n gwybod Cymru pan o'n i'n ifanc, pan o'n i'n blentyn. Da chi'n siarad Cymraeg bob dydd? Odw, mae mam fi, mae hi'n Gymraeg iaith gyntaf, ond mae hi hefyd yn athrawes Cymraeg. Felly, oedd dim lot o ddewis da fi'n siarad Cymraeg yn tyfu fan, so Cymraeg yn iaith gyntaf fi. Ond so bob tro fi'n siarad y mam ni'n texto, ni'n siarad ar y ffôn wastad yn Cymraeg. A mae dy fi ffrindiau sy'n siarad Cymraeg hefyd, so fi'n eitha lwcus. A hefyd, fi'n gwisgo hwn, sy'n dangos bod fi'n siarad Cymraeg. So mae lot o gwsmeriad yn dod mewn a fi'n siarad Cymraeg fi wedyn, sy'n rili neis. O le da chi'n dod yn y radio? Fi'n dod o Aberystwyth, ers i Prifysgol yn Caerdydd, ac nawr fi'n gweithio yma. Ydy Cymraeg eich mam iaith? Fy dad. Dad yn siarad Gymraeg, mam yn siarad Saesneg. Dad yn dod o Aberystwyth, mae mam yn dod o Caerdydd, ond mae mam wedi symud i Aberystwyth. Dyna sut maen nhw wedi cwrdd. Da chi wedi siarad Cymraeg ers pan o'ch chi'n blentyn? Yr un pryd a dysgu Saesneg, y ddau ar yr un pryd. So, Cymraeg a Saesneg, pam, 4, 5. Oes genoch chi gyfleoedd i siarad Cymraeg bob dydd? Sa'n siarad Cymraeg pob dydd. Na. Okay. Ers symud i Caerdydd, fi ddim yn defnyddio Gymraeg. Beth da chi'n meddwl am diffodol iaith Cymraeg yn Cymru? Fi'n meddwl bod mae mwy pobl yn dysgu Gymraeg. Ar un pryd, roedd i'n meddwl bod mynd lawr, ond fi'n meddwl ers y 2 blynedd diwethaf, mae wedi newid. A mae pobl yn hoffi dysgu Cymraeg. Na, dim poeni. Pam? Achos fi'n meddwl bod mae llawer o bobl, pobl ifanc yn eisiau, eisiau'r iaith i barhau. Ond mae anodd iawn i mi fel dysgwr Cymraeg dod o hyd i person sy'n siarad Cymraeg ar y stryd. Dim yn clywed Cymraeg yma yn y prifddinas. Achos mae Caerdydd, mae yna llawer o pobl beth yw'r gair? Adolau? So dyna pam ti ddim yn gallu adnabod yn Caerdydd, ond os ti'n mynd i fel Aberystwyth neu Gogledd Cymru, mae'n parhau a mae mwy o pobl yna yn siarad Gymraeg. Ond mae llawer o pobl sydd ddim yn Gymraeg yn dod i Caerdydd a hoffi dysgu Gymraeg, a mae hynna yn digwydd nawr. Mae yna pobl sydd ddim yn dod o Cymru
ac yn eisiau dysgu'r iaith. So, a mae hwnna'n gret. A dyna pan fi ddim yn poeni. Achos mae 'na pobl sydd eisiau dysgu.